Booth committee, mo booth committee khlainani sabono twiwi, sabo sabo booth committee ni members wngwi man. Congress, CPM, juda juda bodol rok hwnkhe party o jara netritwo rwnai borokno twiwi booth committee khlai di hwnai. Chwng khe muchungo je borok Tipra Mothano somorthon khlainai joto takhuk tei bukhuksong booth committee ni member wngwi mano. Phiyaba jara actively je borokrok al bainano al baiya, chakri khlaimano khlaiya, ang dophani bagwi leadership rwui leader khoroksa wngna muchungo, amtwi borokrokno twi executive committee khlai mano norok. Clear wngkha nai. However, joto takhuk tei bukhuksong nogo achugwi somorthon khainai borok phano booth committee ni member wngwi mano. Bini bagwi chwng booth committee gothon khlainani rules ni kok jokhon sakha, chwng hwnkha bare minimum 21 members wngnai, sakao 2000, 3000 norok ja twi mano, nangkha Assam borok twi booth committee khabai chini kuno apotti kwrwi. Chinmoy Mog kintu tedi yaha khorok khai tongo. Ani kam heleng ka. Tei kaisa kok wngkha, prai jagano kok tongo, observer ni samung tamo? Observer kokni ortho baksa khe observe khlainai, naisigwi tongnai. Borokni samungo bono je 68ta booth elakao booth committee khade khajakha, khajakya khe borokni help bai bahai khe khlainani borok aro chubanai, bo wngkha observer ni samung. Booth committee ni member wngnai, leader wngnai, president wngnai, amo khe Ambasani borok rok wngnai. Omo booth observer ni borokni rules. Tabuk kok kao, observer rok de kotor na block president de kotor? Bo khe tabuk ahai chini chenai, SDM de kotor na SDPO de kotor hai? Police ni jaga khe police ni SDPO kotor, civil administration o khe SDM kotor. SDM ni kok bai bo SDPO guli riya hai. Abar SDPO ni kok bai bo khoroksa borokno jaga bagwi riya SDM hai. Buji di. Booth porichalona, booth committee gothon khainani khetre somosto power kintu booth observer rokno rijak kha. However, borokno lama phunugwi logi twiwi joto jagao kuna kuna tlangnani daitto wngkha block president ebong bini entire block committee ni team members rok. Mo belai clear wngna bagwi. Tabuk phaidi, chini bwskango tamo challenge tong, ang bo booth committee rok twi kwbang saliya. Oro chini takhuk Jibon Joy song borok BJP ni sorik wngwi phaijak borok rok. Ebong khub bisi din age, koyek din age no borok phai hambai borok chini slai teibo BJP bahai manwi. Baksa saiba Bangali ta bole, "BJP কি মাল, এটা আমাদের চেয়ে জীবন জয়রা বেশি জানে।" Tamo mal borok hai? BJP সর্বভারতীয় সাধারণ সম্পাদক বি এল সন্তোষ twi oro রুদ্ধদ্বার বৈঠক khaikha, dophai dophai alochona khaikha. Ang tangwi chini takhuk Jibon Joyni kokno bar bar ullekh ma khai hwnkhe, thangnai 2018 ni nirbachono BJP ni central observer ni phainai rok bai onek bar ring tlangjagwi kok kwchajak kha, hai khe samung tangdi, hai khe tangdi, बाद में हम आपके लिए देखेंगे। Nirbachon paikha, बाद में जीवन जय के लिए कुछ नहीं देखा। Abo ghotona hai, norok bono singmani. Amtwi hai chini Rajeshwar Debbarma no twlangwi thangwi hwnkhe bai, twlangwi Facebook o swijak hai se. Swirika bono, "मैं आभारी हूँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से, Biplab Deb ni leadership no ang hamjago, election के बाद Debbarma जी आपके लिए देखेंगे, कुछ नहीं देखा।" Tabuk jotono buji khai. Moni bagwino chini Joychung Halam sao, sabo kwtal, sabo kwcham abo ya. Vote ni 1 second age phan jara phainai. Bo jodi Tipra Mothani Greater Tipraland no somorthon khai phaio, hwnkhe he is my brother, he is my sister. A kok no sao. Kebo kwcham, kebo kwtal kwrwi. Ar kwcham borok je wngkhai 1 second age party yakar thangla tam guarantee tong. Abo nukle. Jani jani guarantee, ang ani guarantee rima, Sir Ranjit ni guarantee ang rimaya. Sir Ranjit kintu tini oro bo duita gear ni boktita ri. Tini ek gear bai boktita ri thangkha, tini second gear seliya bo. Babai saka kwbang kok saya thangsinai tini. Tei kaisa Sir Ranjit ni gear saka no kualai kwlwima nukha hai khe. Abo din riliya bo. Bo puila saka tini ang politics ni kok saya, vote ni kok sanai, omoni kok sanai. Tini BL Santosh no tubuwi oro tamo alochona khaikha borok. Ani thani ja khobor, ami camera r samne bolchi. Prothom 3 mas, starting from tomorrow, 1st of August, August, September, October, ami camera r samne bolchi. ত্রিপুরার প্রদেশ বিজেপির নেতৃবৃন্দদের সম্মুখে বলছি, borok no 3 mas Tipra Mothano chakrubwi, rang bai, jur bai, bol bai paina chesta khainai hai se. Mo 3 mas chini bagwi tigi tongnani jora hai se. Kuno borok borokni rang bai, borokni prolobon bai ekta Tipra Mothani warriors no yakani BJP o samil wngya wngani abo chwng tini holo tongnairok chwng ma nainai. Abo BJP no prothom message ma rwnai, Santosh जी को मैं बहुत ही सम्मान करता हूँ, संतोष जी को मैं बहुत प्यार करता हूँ, फिर भी ani party rokha khainani bagwi tini sak jorati ani yarya borokno ang ani political sotru ni ma babinai. Ebong bosta bosta rang twi phaito chwng sabjago. Leaders like us, we tell, you bring five bags of money, we will not accept your money, but we want only Greater Tipraland. Mo dabi chwng khlai ma tongo. 3 mas, ang Delhi thakur koyekdin age saja, on record, all the honorable leaders of BJP, central ministers, whomsoever I have spoken there, ang chini Sir Bijoy Rathore ni kokno ma sa. Money power will not work in Tripura. There is only one instance in the whole of the country. Ekjon borok 55 bochor jatini bagwi ancholik dol khai tini porjonto tiki tongkho. That instance you can find only in Tripura in the name of BK Hrangkhawl. Ami saka, forget about me. I am only for the last 20 years. People like Jagadish Debbarma, last 35, 36 years, he is in regional party. Amtwi hai borokno Mahatma Gandhi ni ya, Mahatma Gandhi ni buphani photo rijak rang nuk phaibano, borokno jati theke swkagwi national party tlang mang lakh jaga tini. And this has to be true. Bono chwng proman na. Maharaj ekta kok sonno khna je India में ऐसे कोई मशीन, रुपए छापने के ऐसे मशीन नहीं हुआ, तैयार नहीं हुआ। Je machine bai rang sapogwi bubagra pai mannai. Abo hai kok kwrak saimanai prithibio khoroksa borok tongo, abo wngkha chini Maharaj Pradyut Kishore Manikya Babu. Bo simi saimano. Ang maje maje ma uansuk, eisa machine ni kwa, rangni machine rok bo lengjak da na chapokman chapokman. Maharaj no paina khe to borok hasgo buphang bophang tani lengma hai machine porjonto sapokma puila puila no khor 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 sapokma khe gai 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 khe ma sapok le. Tarpor bo se bubagra no jodi pai manya hwnkhe mo party hai shoktisali tei kwrak party biswo ba kwrwi. Tipra Motha chikon wngmano, but the strongest party. Chwng mo prottek warrior bono bwkhao tei chwng samung ma tang. Tamo hinwi bo tabuk BJP tamo khai semano thangnai bochoro nini kuai kainani chara rwkha, bandage rwkha, polybag rwkha, boundary swnamnani puisa rwkha, net rwkha. Taklai jokhon bochor phaikha, borok nukha, Tipra Motha ek bochoro central scheme no jebabe jai jai khe samung tangkha, ahai khlai jodi te 5 bochor rwkhai, agami 5-6 bochor ulo khoroksa khoroksa Tiprasa jara areca nut plantation khainai, bini rojgar bochoro 10 lakh taka wngkhanai, ar somosto rang Tiprasa rok yago wngkhanai, borok buji paikha. Taklai khe bo tamo khe rwkha, chara rimano chwng, kintu abono kainani parishromik chwng rimaya. Bini bagwi net paina puisa rimaya, sar ni bagwi puisa rimaya. Tangwi Tiprasarok thamsani mokol phiyogwi ek bochor samung tangmano borok kirijagwi tabuk kasumani naiphijak. But brothers and sisters, all warriors, ang nongno sao, 6 months ni ulo Tripura o sorkar chwng kobja khainai, aboni pore tei waisa chwng areca nut kaini rwnai, kebo chwng bwkha rwnai. Mosa andolon, andolon ki tini horo phaikha, bokita khnai thangkha. Sarigo khe kwprap nugwi kupui thas thas kupui thangkha. Abo andolon ya. Andolon khe bwkhao se andolon ma tongnai. Competition daily nwng chakri ma tongnai. Tangwi ang borokni bithi dukan kwrwi. Tangwi ang borokni berma dukan kwrwi. Tangwi ang borokni godown kwrwi. Mo proshno ni bisingo jara jagri tongmannai, bono jatiyotabadi. Ar je borok, nin borok tang bithi dukan khe thur chin borok tei ya. Nin borok tangni berma dukan khe thur chin borok tei byabsa khaija, a borok jatiyotabadi. Ani onek attiyo swajon ang subu khna, nwng je boktita ringo jatiyotabadi, jatiyotabadi. Abo bwtwi khe jatiyotabadi ar bwtwi khe jatiyotabadi. Ang a kok kuchuk sabro ma sa. Dophani bagwi ani dopha tani mo mani kwrwi, ani dopha tani officer kwbang kwrwi, ani dophani officer ni bisingtwi tangwi tini court o bichar wngya. Omo sob somoi dopha, dopha, dopha twi, dophani manthai twi jara chinta khainai, bo khe jatiyotabadi. Ingreji bai bono no nationalist. Ar je borok dophano kogwi, are dopha le gure thang, 184 jon raja tongkha, 186 nombor raja tin tongkho. Tar pore bo se proshno khai tongo, desho maharaj to de tongba hinwi se. Sabo bono logi di, togra dwkhwi tumwi, o BJP ni Krishnanagar office o dwkhwi romjak hai. Bo kok thangsai khe Maharaj to de tongma kwrwi hingkhe tabuk soton na. Aborok se tini neta. Delhi ni BJP phainai neta rok, এদিকে আমার কথা, সেই দিন আপনারা মিটিং করেছেন, মিটিং এ কথা বলেছেন আপনারা। Aswk bidesi rwkhlainani kok sanai rok BJP thangkha. Chini mohila netri rokno juta twimani chukya hinwi sanai rok, sikkito sikkito bwrwi rok BJP thang join khaikha. Tar pore bo Delhi ni BJP ni neta rok sabo BJP ba Tiprasa leader se kwrwi khlai de. To BJP ni Delhi ni phainai neta rokno oroni BJP neta rok sungjago. To jonojati rokni Tiprasa ni leader rok le boro ba sob to Tripura Motha mein hai hinwi sa bo. Norok buji kha bo? Tini je guri lai tongmani borok. Ang Moscow thangjak, ang Dubai thangjak, ang Chennai thangjak, ang ai kaisa 70 bosoro boroni Bijoy Rathore, boroni Jagadish Debbarma, boroni nini Samacharan Tripura hin swngnai rok BJP nogo thangwi neta netri ni khata phano kung sidi maya ko. A BJP neta netri no twiwi Delhi ni BJP rok bo sio Tripura borok tei khomota phai manya. Ar khomota phaina hwnkhe, khomota phaina hwnkhe bahai ma khainai Greater Tipraland ni dabi ma gosinai, gosiwi Tipra Mothano logi ma twinai, tarpore se Tripura BJP khomota phai mano ma manya, a kok borok chinta ma kha. Nwng bo party khai tong ta kok buji kha. Onek borok sa, chini dolo ba sini, sini je thulai tong, tamle nwng le nini nok gana Delhi Tipra Motha, Tipra Motha, ni sini khokjak nwng sung lai. Je borok dol khainai, bo to bwkhao dol khainai. Delhi na bazaro na talkao Tipra Motha hin siklale Ambassa bazar ba koklai tongnai. Abo hai khe dol de. Tini chwng meeting wngkha. Tini oro houseful. Protyek elakani borok phaikha. Bo wngkha chobao nokhormani sal. Je dino juddo kusura juddo thangnai bo se senai. Ar je dino juddo kusura se khaijakliya, mwkhra kokrwngwi guli sak pai sibainai, abo judda ya. Judda ni bo kaisa discipline tongna. Sir Ranjit Thaching sao, discipline tongna nangnai. Chwng kebo YTF ya, kebo Tipra Motha ya, kebo TWF ya, juda juda chwng kebo ya, chwng jotono Maharaj ni warriors. Bo warriors o chwng thansa ma tongnai. Chwng thansa tongkhai chini ari rok chwngno kirinai. Tini oro আমি শুনেছি আজকে এখানে 20 পরিবার না 20 জন ভোটার এখান থেকে আপনারা আমাদের দলে যোগদান করবেন। I am very happy. আমি বলেছি যে যার যার সাংবিধানিক অধিকার, আমাদের লড়াই আমাদের প্রতিদিন, আপনাদের অধিকার নিয়ে আপনারা থাকুন। আপনাদের অধিকার খর্ব করে কাউকে দিয়ে দেওয়া, এটা তিপ্রা মথার উদ্দেশ্য নয়। তিপ্রা মথা আমাদের সাংবিধানিক অধিকারকে নিয়ে আমরা লড়াই করছি। এই লড়াইয়ে যদি আপনারা আমাদের সাথে আসেন, তাহলে আমাদের লড়াইটা আরো বেশি শক্তিশালী হবে। কেন করতে পারবেন? Chini oro Tipra rokni andolono jodi borok phaikha, onek borok YouTube nainai tini. Iko musuk Animeshwar, tini khe take buini bwsang je naharwi tongsu. Are ani borok আজকে যদি তামিলনাড়ুর লোক, অন্ধ্র প্রদেশের লোক আমাদের মধ্যে যোগদান করে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের আন্দোলনকে শক্তিশালী করে, আমার আপত্তি কোথায়? কোনো আপত্তি তো। কিন্তু দেখতে হবে আমার আন্দোলনের গতি যেন বিপথে চলে না যায়। Ani Greater Tipraland ni dabi kubuni phasing jano thangya wngnani, omo se chwng sojak dristi amader rakhte hobe. Jodi tini oro Hindustani, Manipuri, Muslim, বাঙালি প্রতিটি অংশের মানুষ তিপ্রা মথায় যদি যোগদান করে, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের দাবিকে যোগদান করেন, আমাদের আপত্তি কোথায়? Ar takhuk rokno se chwng tini swagoto jano. Tiprasa rok khe omo de nai je nini dabi no maniya, wansa rok rang da tini no kasui tongkha, bo nwng cha da cha da khai. Nishchoi abo hamya. Bini bagwi যারা এসছেন, ডেমোক্রেটিক ভাবে আপনারা একটা ডেমোক্রেটিক পার্টিকে সমর্থন করার জন্য এসছেন, আপনাদের তিপ্রা মথা দলের পক্ষ থেকে আমরা স্বাগত জানাচ্ছি এবং ওনাদের জন্য জোরদার একটা হাততালি দিয়ে স্বাগত জানাচ্ছি। এই অনুষ্ঠানের পরে আমাদের প্রেসিডেন্ট স্যার বিজয় রাঠোরের বক্তব্য যখন শেষ হবে, তার পরবর্তী অনুষ্ঠানে আপনাদের বরণ করা হবে আমাদের দলে। আপনারা কাজ করবেন, সরকারিভাবে যা যা পাওয়া, সামাজিকগতভাবে যা যা আপনাদের অধিকার, তার রক্ষণাবেক্ষণে তিপ্রা মথা সর্বদাই কাজ করে। আমরা জানি যে এখানকার 50% general voter no bad uibo Tipra Motha election o joylab khainai, abo chwngbo sibai. সবাই যদি এগিয়ে আসেন, তাহলে আমরা যারা বঞ্চিত মানুষ, বিগত 4.5 বছর ধরে আমরা বঞ্চিত, সমস্ত বঞ্চিত অংশের মানুষ একতাবদ্ধভাবে আমরা নতুন একটা সরকার তৈরি করতে পারব। এবং সেই সরকারের কাছে আপনার ছেলে মেয়েদের জন্য, তাদের ভবিষ্যতের জন্য আপনার দাবি আপনি রাখতে পারবেন। আপনার যে ন্যায্য অধিকার, সাংবিধানিক অধিকার, সরকারের থেকে যা যা পাওয়া, সেটা আপনি দাবি আনতে পারেন। Tini Atharomura পাহাড় ang phaikha, 2.5 ঘন্টা লেগেছে আমার। কেন? Thangnai je mukhyamantri Biplab Deb, oro bo sorao, uklok bo sorao, hai bo besa rok se je sorai kang chwng ba, sorong kam ba tang sinai bai. Ar tabuk bini YouTube chalok khe nugo, Biplab Deb 6 বছর ধরে পরিষ্কার sinai. হ্যাঁ? আমি বিজেপির কাছে প্রশ্ন করছি, বিজেপির nini Biplab Deb no mukhyamantri normani, abo ki Tipra Motha da dabi khaikha, na Congress da dabi khai? Kebo dabi khaiya, কেউ দাবি করেনি, কেউ তুলেওনি, কেউ বলেনি। Kintu a Biplab Deb no BJP no norwi ma rwkha, tangwi norkha, prochar khaidi. Booth committee যখন গঠন khaina তখন বলছি, অবজারভারদের উদ্দেশ্যে বলছি, যখন বুথ কমিটি গঠন হবে, আমবাসার ডাক বাংলায় বা চিন্ময় মগের বাড়িতে বসে এটা লিস্ট তৈরি করবেন না। সেখানকার লোকেদের ডেকে এনে আপনারা মিটিং করবেন, মিটিংয়ে বক্তব্য রাখবেন, এলাকার সমস্যা নিয়ে বক্তব্য করবেন, ত্রিপুরার সামগ্রিক রাজনৈতিক পরিস্থিতিকে নিয়ে বক্তব্য করবেন। Boktita khe borokno bujokdi. Sabo sokokha ba, BJP sokokha ba tangwi, tabuk Delhi tao Biplab Debni birudde CBI todonto wngnani, এটা কি আমাদের দাবি? Nijera no borok ma khaikha, karon amswk rang swprakha. Agi cherai phuru khwnao, mwtwi jora tabuk jora hwnkhe, muya bai thaba diya sora tono baksa mukhi. Songjak se bono mai swprakha hwnma hai, Biplab Deb khe mai swprakhe rang swprak hai. Swprakmang swprakmang takhe mukhyamantri sokokjagwi tongna chana rwngya tongkha. Usgang kaisa BJP ni meeting, Delhi ni neta rok kaisa tin list kwrwi tong hai khe moncho thapni thangnai. Je kaisa chair khali nukha kwdwk kwdwk phai chok aswk rwbai kha bai. Mane bono musu nukya khe bai. এক সময় যে borok hwnkha, আমি ত্রিপুরায় আরো 20 বছর ধরে মুখ্যমন্ত্রীর পদে থাকবো, abo কমপক্ষে। Mane mic twiwi, bwswk bwsaliya, sofa o achugwi je, ekdom chwngno bengai khai, Tipra Mothano bengai khabo. কোনো কোনো আঞ্চলিক দল মঙ্গল গ্রহে যাবে, চাঁদে যাবে, স্বপ্ন দেখছে, chwngno bengai hoyse. Ei, eto kaham, pura same time puja, ha? Tabuk khe mukhyamantri kokman borole, agi airport o bo thangkhai, ফ্লাইট পর্যন্ত, এরোপ্লেন পর্যন্ত অপেক্ষা করতে হয়। মুখ্যমন্ত্রী যদি 10 minute late, flight 10 minute late হবে। আধা ঘন্টা লেট, আধা ঘন্টা লেট। O swkang khe bui nugwi, photo bui narakha tamo, borsa public rok bai baksa 500. Ai khe thangya. Borok mukhyamantri, আর কয়েকদিন পরে যখন দল থেকে বহিষ্কার জানায়, nuknai, handcuff rijak boro central jail khatka tongnai. Kuno thik kwrwi hai. Bongkha rajniti. Rajniti ma bujinai. রাজনীতি যদি শিখতে হয়, আসুন, যারা 55 বছর ধরে রাজনীতি করেছেন, আঞ্চলিক দল করেছেন, তাদের কাছে রাজনীতি শিখুন। যারা 35 বছর ধরে লড়াই করছেন, তাদের কাছে রাজনীতি শিখুন। BJP bai khe BJP wngkha, abar Congress bai khe Congress o thanai, এটা রাজনীতি না, আমাদের সুবিধাবাদ। এটা জাতীয়তাবাদীও না, এটা কোনো সাম্প্রদায়িকবাদীও না, এটা হচ্ছে সুবিধাবাদ। Amtwi dol khe kuno labh kwrwi, Tipra Mothar ektai lokkhyo, পাহাড়ি বাঙালির সম্প্রীতি থাকবে ত্রিপুরায়, কিন্তু যার যার অধিকার নিয়ে থাকবে। বাঙালিরা বাঙালিদের অধিকার নিয়ে থাকবে, আমরা আমাদের অধিকার নিয়ে থাকবো। কেউ কেউর অধিকার খর্ব করবে না, এটা হচ্ছে আমাদের নীতি। Tamkha 70 bochoro chini odhikar chai paiya khai. Dukher kotha, tini chini oro Joichung Rangrong, Rangdung kata kha rang khai rang, mani adung khe taka. Tangwi ang bo agi chotobelai ni bhabtam, Rangdung bo jonmo khai bwswk kosto khaina nangla khamung hai se. Chana muchung le cherai phuru rok bo. Ambasa twi thangkha khe sikra kasak kasak misti nugo, takhe diman chaliya khe. Borokni ekta boyos tongo misti chana hoite, tabuk chaliya. Agi cherai phuru bazar thangkha hwnkhe jilebi abo bwswk thoknai rang kwrwi chaimaya. Aboni bagwi sao cherai phuru rang nwngbo achai khai, amo rang gwnang kha. পরবর্তী সময় জানলাম খোয়াই প্রোগ্রামে গিয়া রাংলং এটা আসলে একটা সারনেম, এটা টাইটেল, এটা কোনো রাঙের বাগান না। Norok tei kok kwbang salia, ani pore chini party ni president sir Bijoy Rangkhol kok naraknai. Tobe o kendro ang vote bwchamani pore onek elaka tongkho, je elaka o bar bar thangmaya jaga, ang leader rok sakha norok program khaidi, ekta position twiwi, office twiwi, sara ADC elakar somosya bokrok twiwi, onek somoy bar bar Kachingchora, nini Ashapurno, Ruajak, Manirai, Gunar, Gunaram hai para rogo thangwi kwlai tongmani muchungo tabuk, kintu a jora manya bagwi onek somoy phaina muchung phano bar bar phai manya. Phiyaba bo watwi thangmani ulono chwng tei philsa haino nini yang Srinivas wngthok, Khogendra Ruaja wngthok, bibhinno jaga thangwi materials, borokni bagwi nangmani manwi khwnwi tlanglai, chwng Tipra Mothani leaders rok chwng ma berainai, angbo tongnai, ekjon jitijak norok ano vote ri rohormani kortobyo tongo, nong bwskango norokni bipodo tongnai, tobe joto application thango, joto bipod apotni kok thango, ang kintu na khaiya norok Premlal, Usarai ba chini sub zonal ni tangphang rokno, bibhinno netribrindo no, Tushar Chandra rok swngdi, anyone, Kulai Champahor ni borok rokni je je somosya ang thani thangkha, ang khlai mano, immediately ang khlai kha. Ebong agami din bo khlainai, beraimani kisa kom abo wngkha, kwbangma jaga ma thanglai. Jodi Animesh Debbarma 20ta program khaikhe maso, 20 din ba kwmai paikha belai. Hayakba, abo kisa norok bujinani nangnai, haibano norok ang kogwi thaiya ang bwkhak theke, watwini pore tei ekbar 5-6 din ang ekta tour rinai, bibhinno materials ADC ni pokho theke twi tour rinani ang ekta plan khai tongo. Jotono haino hai kaisa paiphlaiya hambai yapharwi ani boktobyo ang oro mwthakha. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.